cómo mejorar nuestro sonido en Zoom para clases de música o nuestras prácticas musicales desde nuestros PC y laptop y también desde nuestros dispositivos móviles. Vamos a empezar con esta parte para PC y laptop. Vamos a instalar nuestra aplicación de Zoom o actualizar a nuestra versión 2026. Vamos a ingresar a nuestra aplicación. Antes de entrar a nuestra reunión, vamos a ir a la configuración. Una vez abrimos nuestra aplicación, vamos a ir a inicio, o vamos a estar situados allí en inicio y vamos a darle a la tuerquita de configuración o settings. Vamos a buscar la opción de audio o audio, donde tenemos los auriculares, y en el lado derecho nos van a aparecer las opciones y vamos a bajar hasta donde dice micrófono y modos de micrófono, o en el caso anterior speaker, microphone, y las diferentes opciones de micrófono que tenemos. Debemos cerciorarnos de que el volumen esté al máximo en nuestro micrófono, que esté al 100%, ojalá. Y aquí vamos a seleccionar la opción Original Sound for Musicians o sonido original para músicos. Predeterminada está la primera opción, la de eliminación de ruido o noise cancellation, pero vamos a buscar la tercera opción y revisar que todos los tres cuadritos estén con el check activado. Una vez hacemos esto, cerramos en nuestra pantalla las opciones y una vez en nuestra reunión, cuando las iniciemos, ya va a quedar activado el sonido original para músicos o Original Sound for Musicians, va a estar on o activado. Para esta versión 2026 ya parece que no hay que hacerlo en cada reunión, sin embargo vamos a estar cerciorándonos que al iniciar cada sesión esté activado. Sin embargo, ya aparece, cuando una vez configurado, ya va a quedar como predeterminado en nuestro sistema. Para aquellos que se conectan desde dispositivos móviles, iPad, celulares o tabletas, pues entonces para este ya no tenemos que dar tantos pasos como antes, sino que una vez dentro de nuestra reunión ya abierto, vamos a ir a las opciones de menú en más o los tres puntitos de More. Vamos a ir al Audio Settings, a la opción de configuración de audio, donde está el microfonito también con la tuerquita. Entonces vamos a ir tres puntitos de más, Audio Settings o Audio, configuración de audio. Una vez allí nos va a abrir esta pantalla o este menú. Predeterminado va a estar en el Noise Cancellation o eliminación de ruido, pero vamos a seleccionar el sonido original para músicos y vamos a cerciorarnos de que esté esta opción seleccionada y le vamos a dar a OK. Una vez ya realizado esto, el sistema ya lo va a tener como predeterminado también y no hay que hacerlo en cada sesión. Sin embargo, siempre vamos a estar pendientes pues de que él esté allí. Entonces ya en esta ocasión para dispositivos móviles está solo a 2 pasos, muy fácil, y ya una vez en nuestra reunión va a quedar configurado. Espero que esto les sirva para que mejore nuestra experiencia de clase, nuestra experiencia musical. Ayuda muchísimo porque al estas opciones no estar activadas, no se puede escuchar el instrumento que vamos a estar tocando o nuestra voz va a estar filtrada por las cancelaciones de ruido, porque Zoom toma estas frecuencias como si fueran ruido. Pero al activar esta configuración vamos a poder escuchar claramente nuestro instrumento y nuestra voz.